Ano hai lam sugonor no tinini blogo tinin video kakai nor jodon kaham no tongbaina hanai nai tabuni mol belekin digisi gi norom jodon saimano bolai toglai bolai suglai sengsar genangai casarara nangin dongo aban bisingo sini sakni hawa sin sakni haste obo kabangma digisi gi paya hani busarokni muktui tagia te birman tagia seng nugui dongo nge abono tuinai no tinini recording seng panbai paya sini samungbai seng klaimia seng sini mutangnaisa disuni thanibo eba jotono janjani suri mani mutairong thanibo kaisa suri mungnar nangbo sini bororokni birman bagai sini bororokni dukho kosto jasararan bagai sengno mukti radio jagani phiok di hinnai seng abon bagai kaisa suri mung seng khlainan nanggo seng bebak manayo seng sakni phanbai seng klaimia bokrongni wansuma bai seng klaimia kaitorni khairungma nanggo mutairongni chuba nanggo Gabon tunyanya seng tini ni recording tangsa rasa mung seng tini recording klien tang tongo amuka hani besarok ni bagai hani joto birmano klai tongnai joto besar betirok ni bagai kaisa surima rasa mung o hani besarok no nai klai ja sidi o hani besarok no phiok ja sidi o mahai no kaisa rasa mung belaikan nangkong mani seng tini recording klien tang tongo abo rasa nai belaikan no tam sanai sini kano touch klainai sini kano nangrai omohai korang seng kranan tangi tongo sini menai seng tabu borwai malai lena sab paike borok bong lagyo sab dong resam sab sikya bohai wan sumung tuinai sikya tangi chinen nanga seng kisa kranai ne lena bo or samung no sikya tai aboni sur bosnamka kisa knawi nai as a composer as a lyricist bukhawa tamo tongi nai bukhawa bohai wan sukinai omohai resa pungno tu bunan bagi wan suka cerita sampai Zoramon mana bagai tadi sampai lekya engkai kai tor khai rumah bai resam ro suyo engkau tahu ni obostha rogno nai mani engkai tongte obo berete rok obo haike kaisa sian ne wan sugoi mas kata engkai sargal kaisa ba sini bukhuglang ma nibin babu ano kaisa resam san ka engkai angbo bono mar khatai ko ka dok thik ase aur sam ketal no ang bono ya farsin nei ake phali kata belekena hambai nge ang tau sengai man ke mane bobo hai wan sumung bai nang or samung sikya tangi or samung no siknya ni bagai nang bukhau phai ka ko obono seng sini jekono samung seng phan bai seng bai maya phe kai tor soba ke bebo no mano ke sini o harong no nai ke seng sini hau tong tu se seng masa manang ya dukho biriman kabang ma jengja tai seng ke nok phang ason nok phang se seleng rok se ason nok phang tong so ke seng ke nok phang seleng se nok phang ul tang tong so ke ai guri na ke mo ko le mukte klayo kan kuno khaime phono bo kai to no suri te tai kaisa sur phai ke tai pok thai site ke ba hai khata suri nai borok rok suri ma bai choba khainai poito khainai borok poito bai choba khainai sijak nukjak rok kolom bai ba rikong bai choba khainai heda joton janjani thayo ja manmani capacity phan bai seng hani chobao seng phanro tai chuba layo tai sini do phano ham kraine phasing tlangnan bagi job chong layo engke seng nugo sini kesaro dara khoroksa bongkha lagmani bufaklayo engke bono sungnan musungo bahai khlainai nang tini nini sajak no langmano bahai ke or samungni haparo phan rnani chongkha ba bahai ke saiman kha yang bono resabri mano nai hambai puleno sini melody cave studio no hambai me pro ang wan sok mang ga ani serai pula first bor samane ga kaisa sini SNB ni Yapang TV ni kaisa samong go competition tongo a competition no ani serai pula da samane afro no bo first winner ka first winner mane bisingo na ang bufang nai borok bini talent kai tor bono swar je mani abonang bufang nai borok je sukti kai tor bisingte rasamung no kai tor no lobby bo khlai tung nai wan so ga bai to man ta abon pore kai
Kabang jaga program rok rosak ni ya kalau bo, tapi jaga wan ane agi kisah imang tongo, mana ane seranya ya fango uinar ngan boleh kan angor kaisa sek rosak mungkai tanor lom nan bagi jaga wang recording kelanya ini turun aja nih dikon sini darah nih aro kompos sama nih ngok, namun boleh keseng tak bawa ke sobat. Balik hambai, hingga manai langma, nang kam kurang tonol le, hingga nang agi studio re resap ka, resap ya ko, resap ka. Resap ko nang tini resap mai na. Hingga bahai feel kai tong nang sakar dito. Kaham na feel kai na. Hingga bukhar tu rungnya na bla. Acha. Hingga nang tini resam na phaiman ni bagai. Sabno hambai kotor kok jang namusung. Je bai babu no. Acha. Ai no ba hambai ka. Da ko no rom bagi hambai to. Hingga asun no heda. Hingga awan slide tebo kotor kok tong heda de khoroksa no khorang renai. No suara nai heda. Bono belaken hambai heda. Hingga tabuk porni bereno te khorsa tabuk tongo bobo Melody Cafe Studio YouTube channel ni khorsa subscriber bono pulen hamai mar grao bo salbrum nayoni sao hingga nang tini o jaga phainai bobo hai feel khai tong sagrare ang wan somaya tinoro sopaya ni darani studio hingga yang belai laki an menanya tuh yang tinoro studio gan kaca rasa benar bagi fajar, gambar logisan kata muan yang bising tiga yang harus sopai. Oke. Langsung. Hambai, enggak fajar seng deg jauh, tabok sini recording session hablena seng mikrofon otik kayaknya lagi rana. Kairong jadi subrayo chini do farogle zengzal bai biriman mamang se kairong jadi subrayo chini do farogle zengzal bai biriman mamang se kairong jadi Jengzal ni apa jaga bo? Na Jengzal bai birman mamang se. Jengzal bai birman mamang se. Okay. Jengzal bai ke papa kane ya jaga kengma tonga jaga. Zengzal bai birman mamang se. Jengzal bai. Zengzal bai. Zengzal bai birman mamang se. Zengzal bai birman mamang se.
subrayo. Oh subrayo. Khairok jadi Maya. Khairok jadi subrayo. Jadi subrayo. Nangga sin manai langma bahai kan nangga sama nih. Kan nongka. Tiap tersang mosong. In bawa no waso maso sih jalan dia no sulit itu gini nih. Nangga balikin hambai joto nono ke bini je bini baba bini uncle joto no bono pandoi nai ini bini talent no samong tiapnan bagi jongman bagi nangga tabo bini talent ini buzuli sarmane omo tinang wote butai thai nai tebo pilalang nai tebo sung sawi phai nai asungno bona hamari bono rubo bote bo buskang tebo agok thung tei ang kha khayo bote bisini bisi thamni ulo bo omo high level sogen ang apro mane pro level sogen bo professional level tam mali bini o boyo so botabo class 5 so porigo asogo se bini tam sanai khorang tabuk jara resamna phainai rok professionally ne resamna phainai rok borok sut baksa ama hage tlang mai ang thang engke bone khai pichon rsawi tongo ekdom comfortably engke kha khayo buskang salrogo botebo kaham ker sabon nai engke tinini recording tinini blog asung nung thung norway nai malai firana te orsap mong ka kaisa suri mo hani bagai kaitor khanatung sini suri mano te orsa mong bising te sini suri mani sini san mani amorok sung manthung jotonon hai hai hambaya fere tinin blog no thau